Abot na ko. Asa? Ihaw na to. Sige. Abot na ko sa akong garden. Na harvest akong mga boys, mga kalapate. Oh, akong farm, oh. Na? Ako man farm, nag-harvest na, oh. Nakuyog na ko ni K9. Unya, para madali ma-harvest. Oh, daghan kayo repolyo. Oh. Na? Kuhaog. Sige. Kuha ta. Oh, harvest namin sugarcane, no? Tanawa. Kuya, oh, si K9, no? Oh. Kaon naman eh. Si Mr. Boy tama, oh. Ala. Yo kayo, bay. Still lang harvest na kapayas, oh. Kuya, wabay na. Na, mao ni among farm mo. 100 hectare. Oh, dagan mo ni harvest to. Oh. Napay napadire oh. Napay mais oh. Napay manok gikawat na. Oh, napa oh. Oh. Gikawat og manok oh. Oh, tanawa oh. Kawat po do. Oh, kawat na mo. Oh, dagan kayo oh. Dili mao? Ha? Unsa sa yan? Oh, mao lagi. Oh, kana. Pero kami trabaho na lisod oy. Welcome to my vlog guys. Nag-uli nami guys, naghumana harvest. Boys kay namaligo na mga boys dire sa Piduan Falls, nakapoy na sila. Oh, swimming sila. Oh. Na? Ha? Grabe bukna woy. Scott. Nawa kayo, Joy. Nawa Joy, oh. Ala ka. Grabe Joy, oh. Wow. Oh, nasi Boss Dodong, oh. Lah. Dive nong, dive.